nyang jeuet keu jeulamé alias jeulamu, putra mak jeulamé Nabi Adam, meuseula, keu tho geuyue seulaweuet keu Nabi Muhammad. Padahai Nabi Muhammad gohlom geupeugét lé Allah. Padahai Nabi Muhammad gohlom na wujud, melainkan Nur Muhammad baru Allah ciptakan. Hai Adam, ka takeuneuk gata takeuneuk mat Hawa, meuseulaweuet sibagai jeulamé gata. Lam saboh riwayat neupeugah, lhée goe geumeuseulaweuet lé Nabi Adam lam sigoe nafah, na lam riwayat laén geupeugah 10 goe seulaweuet keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lôn keuneuk peugah putra, nyan dum Allah geupeurayeuk Nabi deungon catatan lé Allah geupeurayeuk baginda Rasul sampai ngon Nabi Adam ngon Siti Hawa jeuet keu jeulamé payah meuseulaweuet. Sampai saboh siuroe mak, Nabi Adam pernah neukalon bak pintoe syeuruga, neukalon bak aras, neukalon lam syeuruga meutuléh kalimah nyang cukup indah, "La ilaha illallah." Igeuneuréng nyan meutuléh, "Muhammadar Rasulullah." Geutanyong mak lé Nabi Adam, "Ya Allah, soe ya Allah nan nyang geuneuréng deungon nan Droeneuh nyan ya Allah? Soe ya Allah nan nyang meusampéng deungon nan Droeneuh nyan ya Allah? Muhammadar Rasulullah, Muhammad nyan utosan Droeneuh, soe ya Allah Muhammad nyan? Bukankah itu saya ya Allah?" Neujaweueb lé Allah, "Muhammad nyan adalah makhluk, hamba Lôn, manusia yang sangat luar biasa dahsyat." Sampai lam saboh riwayat menjelaskan, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu aflak." Meukon seandai gata, meukon kareuna gata, hai Muhammad, hana Lôn ciptakan lat batat kayée batée. Teumasuk gata, hai Adam, meunyoe kon kareuna kekasih Lôn nyang Muhammad, maka hana Lôn ciptakan lat batat kayée batée. Sampai-sampai Nabi Adam watée nyan neukheun, "Ya Allah, sungguh luar biasa ya Allah kekasih Droeneuh nyan. Sangkeng Droeneuh sayang keu Nabi, gohlom neupeugét Nabi, ka neupeubandeng nan Droeneuh, ka neupeusandeng deungon nan Nabi. Sungguh nan Nabi Muhammad nyan, sungguh Nabi Muhammad nyan luar biasa. Sungguh jeuet keu sidroe kasih sayang Droeneuh nyang luar biasa, ya Allah. Ya Allah, meunyoe memang, ya Allah, Muhammad nyan kon lôn, ya Allah, neupeujeuet lôn, ya Allah, keu salah sidroe ureuëng nyang geugaséh lé Nabi Muhammad. Tujuan keupeue? Karena Muhammad nyan adalah ureuëng nyang sangat geugaséh lé Allah. Ban ka geutanyoe meurumpok gaséh sayang Nabi, maka tanyoe akan meurumpok gaséh sayang Allah." Nabi Adam lam saboh riwayat mak pernah geulakée droe geuh beujeuet keu salah sidroe geunaséh Nabi Muhammad. Di saát droeneuh ayah, droeneuh mak, kadang watée saát nyan droeneuh ka sakét, teubaring di ateueh teumpat éh, hana daya, hana upaya. Droeneuh watée saát nyan mak meutuwah ka lam keuadaan sakratul maut. Harapan tanyoe ureuëng chik, harapan tanyoe ayah ban bandum. Tapeuharab lé geutanyoe seolah-olah nyang tameulakée aneuëk nyang ka lheueh tapeulahé, aneuëk nyang duek sampéng. Harapan tanyoe ureuëng chik. Sebagaimana tanyoe tapapah, tasayang, tageumaséh keu aneuëk watée aneuëk sakét jameun tagusuk. Bak saboh jamok tanyoe talét-lét deumi keu aneuëk, bak saboh bijét tamita. Harapan tanyoe ureuëng chik watée tanyoe sakratul maut, watée tanyoe sakét, aneuëk nyang duek bak ulée geutanyoe. Sambil diduek lé aneuëk mak meutuwah digusuk ulée tanyoe. Sambil diduek lé aneuëk digusuk dada tanyoe ayah sambil dikheun lé aneuëk. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratin mustaqim, tanzilal azizir rahim. Digusuk mak bak dada geutanyoe. Digusuk ayah bak dada geutanyoe lé aneuëk, seraya dikheun lé aneuëk, "Ya Allah, nyang sakét nyoe, ya Allah, ureuëng chik lôn, ya Allah. Ya Allah, nyang teungoh sakratul maut nyoe, ya Allah, ureuëng chik lôn, ya Allah. Lôn meugadée bak Droeneuh, ya Allah, lôn mohon bak Droeneuh, ya Allah. Neupeupui, ya Allah, sakratul maut ureuëng chik lôn, ya Allah. Ya Allah, ureuëng chik lôn, ya Allah, memang ureuëng ahli maksiat, ya Allah. Ureuëng chik lôn lalée bak geumita raseuki sehingga tinggai seumayang, ya Allah. Ureuëng chik lôn tinggai puasa, awak jaga lôn, ya Allah. Uroe nyoe lôn meugadée, lôn mohon bak Droeneuh, ya Allah. Neupeuamphon, ya Allah, bina desya ureuëng chik lôn. Neupeumudah, ya Allah, sakratul maut ureuëng chik lôn." Lé aneuëk mak meutuwah digusuk demi digusuk geutanyoe ayah. Di saát nyawöng ka bak gargara, di saát nyawöng ka bak tenggorokan, bagah-bagah mak lé aneuëk disah bak punyueng geutanyoe. La La ilaha illallah. Mak, ayah, neukheun ayah. Bèk yoh na ayah. Lôn na di keuneurén droe na ayah. Lôn sabé-sabé lôn meulakèe bak Allah. Lôn akan sabé-sabé lôn meudoa bak Allah. Han trép keumudian mak meutuwah tanyoe sakratul maut, tanyoe meuninggai. Diputôp mak mata geutanyoe lé aneuk geutanyoe mak meutuwah. Sambil dikheun aneuk, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, nyang meuninggai nyoe ya Allah ayah lôn, nyang meuninggai nyoe ya Allah mak lôn. Ya Allah, mak ayah lôn ahli maksiet ya Allah, mak ayah lôn ureueng peubuet maksiet ya Allah. Ya Allah, lôn mohon ya Allah bak Droe ya Allah, lôn meugadée bak Droe ya Allah, neupeuamphon ya Allah ubit desya ureueng chik lôn. Ya Allah, neutueng ya Allah ureueng chik lôn sebagai hamba Droe ya Allah. Neupeuseulamat ya Allah iman ureueng chik lôn ya Allah. Bila mana siat ureueng chik lôn na alam barzakh ya Allah, neupeujiôh ya Allah azab kubu ureueng chik lôn ya Allah. Syeuruga Droe lagak ya Allah. Syeuruga Droe indah ya Allah. Syeuruga Droe cantik ya Allah. Hana pernah lagak, hana pernah cantik ya Allah syeuruga Droe. Bila mana dua ureueng chik lôn hana lam syeuruga Droe ya Allah, maka uroe nyoe ya Allah lôn meugadée, lôn mohon bak Droe ya Allah. Neupeuamphon ya Allah ubena desya ureueng chik lôn. Aneuk nyang na ileumèe mak, harapan tanyoe ureueng chik sang bandum-bandum tanyoe tameuharap lagèe meunan. Bak aneuk nyang pakriban cara nyoe keu bak aneuk nyang na ileumèe. Bagah-bagah jih watèe saát ureueng chik meuninggai, mak ayah meuninggai, ibeudôh lé aneuk mak ikheun bak Teungku Imum, "Teungku Imum, nyang meuninggai nyan ayah lôn Teungku Imum. Nyang meuninggai nyan mak lôn Teungku Imum. Neupeuidin nyang terakhir kali lôn keuneuk seumanoe Teungku Imum mak lôn. Neupeuidin Teungku Imum, lôn keuneuk manoe ayah lôn, lôn keuneuk seumanoe ayah lôn nyang terakhir kali." Sambil dicok nyan ié mak meutuwah digawa lé aneuk. Diplè di ateueh tuboh geutanyoe dikheun lé aneuk. Kadang ibeuet barô glah dua bak dayah. Kadang dibeuet barô glah lhèe bak dayah, hana muphom jih bagian seumanoe manyét. Iyue peutuntun droe bak Teungku Imum sambil diplè ié dikheun, "Ya Allah. Ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Lagèe meunoe ya Allah roh ié di ateueh tuboh ureueng chik lôn. Lagèe meunoe ya Allah duroh ié nyang na bak tuboh ureueng chik lôn. Lagèe meunoe ya Allah rhot ié nyang na bak tuboh ureueng chik lôn. Beumeunan ya Allah neupeuduroh ubena desya nyang na bak tuboh ureueng chik lôn. Ya Allah," sambil diuet, ditampôh tanyoe deungon sabon, dikheun lé aneuk, "Ya Allah, lagèe meunoe ya Allah lôn peugleh noda-noda kotoran nyang na bak badan ureueng chik lôn. Ya Allah, lagèe meunoe ya Allah lôn peugleh noda-noda desya. Lagèe meunoe ya Allah lôn peugleh noda-noda kotoran nyang na bak tuboh ureueng chik lôn. Beumeunan ya Allah neupeugleh ya Allah noda-noda desya nyang na bak tuboh ureueng chik lôn. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana," dimeudoa mak lé aneuk hana minah-minah. Lheueh seumanoe geutanyoe mak dipeugaphan. Harapan tanyoe ureueng chik, harapan tanyoe ayah, harapan tanyoe mak, nyang peuthok bajèe geutanyoe keu seuneulheueh kali mak meutuwah aneuk teuh. Ibeudôh lé aneuk mak meutuwah dipeugaphan tanyoe. Sambil dipeugaphan dikheun, "Ya Allah, nyoe ngon ija gaphan nyoe ya Allah lôn peugaphan ureueng chik lôn. Ija gaphan nyoe ya Allah putéh. Ya Allah, lagèe meunoe ya Allah putéh ija gaphan nyoe. Beumeunan ya Allah neupeuputéh ya Allah tuboh ureueng chik lôn daripada noda-noda desya." Lheueh peugaphan geutanyoe mak meutuwah, teulinteung di ateueh teumpat éh, geutanyoe ka dikeukawan ramé. Ikheun lom lé aneuk meutuwah nyan mak, "Hai Teungku Imum, nyan nyang meuninggai nyan ayah lôn. Lôn lakèe idin terakhir kali Teungku Imum bak droeneuh. Lôn harab bak droeneuh Teungku Imum, neubi lôn nyang dong keu imum ureueng chik lôn." Mak, ayah, meunyoe seandai jih lam meuninggai droeneuh trok Abu Kuta Krueng, amin. Meunyoe seandai jih lam meuninggai droeneuh mak trok aulia Allah, tapi nyang leubeh afdal nyang jeuet dong keu imum adalah aneuk agam teuh mak meutuwah. Padub na ureueng chik nyang tidak menginginkan anaknya yang bakal menjadi imam ketika dia meninggal? Padub na ureueng chik nyang memang hana geupeureulèe lagèe-lagèe meunan? Sunggoh mak meutuwah, syufaat ibi lé aneuk. Selain daripada Nabi, syufaat juga akan ibi lé aneuk. Meuminah mak meutuwah. Geukeuneuk sipat lé malaikat, lakèe meu'ah mak, geukeuneuk glung lé malaikat. Geuseutop lé Allah, seutop. Aneuk ipat donya teungoh meudoa. Aneuk ipat donya teungoh ibeuet. Mak, kadang tanyoe ahli maksiat, tapi wab gara-gara aneuk seulamat tanyoe lam alam barzakh dan geupeutamong tanyoe lam syeuruga. Harapan tanyoe ureueng chik banmandum mungkin lé geutanyoe taharab untuk geutanyoe aneuk teuh akan jeuet keu aneuk-aneuk nyang saleh, aneuk nyang teuleubeh dalam agama. Maka nyoe banmandum harapan-harapan ureueng chik. Wahé aneuk lôn nyang meutuwah, mubèk tabantah ngon ureueng tuha, mubèk takheun "eh" geuyue lé ayah, mubèk takheun "ah" geuyue lé poma. Leupah that sakét po ma meungandong, dari buleuen phon hingga keuluwa. Bak saboh jamok po ma meulet-let, bak saboh pijét po ma meujaga. Dari yoh ubeuet gata geuhira, hana siuroe geupeudeurita. Roh geuhilée saré nibak doh, lam tarek uroe peurayeuk gata. Kadang na salah cit deungon Tuhan, tinggai seumbahyang peusapat hareuta. Deumi keu gata kamoe meukorban, kadang ngon Tuhan po ma meudesya. Deumi keu gata kamoe meukorban, kadang ngon Tuhan ayah meudesya. Bak saát jinoe po ma meugadée, po ma meulakée nibak ananda. Takirém doa deungon seudeukah, tanoh tawakaf tatulông po ma. Takirém doa deungon seudeukah, tanoh tawakaf tatulông po ma. Hana padum na nyang ka tasumbang, dumnan treb watée lôn bimbéng gata. Bék na meuyum lé nyang ka takorban, kareuna bri Tuhan le that keu gata. Bék lé meuyum lé nyang ka tasumbang, kareuna bri Tuhan le that keu gata. Aneuk lôn tuan kamoe taingat, sideh dalam jan ban sikeuluwarga. Po ma ngon ayah sideh meusapat, teungoh meuharab kiriman gata. Po ma ngon ayah sideh dalam jrat, teungoh meuharab doa ananda. Di saát ka lam alam barzakh, di saát tanyoe ka teutôp aneuk mata, inan keuh barô geuteukeujot geutanyoe, inan keuh barô meuyum ileumèe agama, inan keuh barô meuyum aneuk nyang na ileumèe agama. Maka mak meutuwah, lagèe haba ulôn tuan peugah bunoe, peureulèe keu seunang donya akhirat geutanyoe taintat aneuk u tanoh dayah. Tanyoe nyang ka tuha hana mungken lé mak untuk taéh u dayah. Peulom droeneuh nyang ka tuha-tuha, na umu ka 70 sapo, hana mungken untuk neujak jak bak bu kuta. Walau pih biet geuteurimong, tapi hana mungken lé untuk tajak éh dayah. Kareuna pakon? Bèe geutanyoe bacut taho ka lagèe bèe pijit. Mak meutuwah, ayah mubahgia, bila mana na aneuk nyang saleh, bila mana aneuk nyang teuleubeh, insya Allah mak meutuwah akan na aneuk, akan na ureueng nyang meudoa sabe keu geutanyoe. Tiep uroe, tiep malam, kadang teungoh lam alam barzakh, teungoh geuseupôt lé aneuk mak meutuwah, sabe lam tiep kutika, dijih dileueng jaroe dimeudoa, dimeulakèe bak Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya, lôn keuneuk peugah putra mak nikmat. Meungon manusia mantong nyoe donya tameuudeb nyan listrik nyang tanyoe pakèk lam 24 jeuem payah bayeue mak. Meuseandai jih Allah geukeuneuk lakèe bayeue sah-sah saja. Sabé treb, sabé le, sabé jai that. Siuroe 24 jeuem, lam 24 jeuem 24 ribèe goe tarikan nafah. Lam sigoe tarek nafah geulakèe bayeue lé Allah 100 rupiah. Mak, lam sigoe tarek nafah droeneuh geulakèe bayeue lé Allah 100 rupiah. Siuroe 24 jeuem, lam 24 jeuem droeneuh payah neubayeue nyan nafah nyang ka lheueh neutarek 2 juta 400. Mak, payah keubah péng tiep uroe kirém keu rekening Allah. Na tom ka meulayeue kirém-kirém. Mata nyang kana dua ni. Padub na lé ureueng bersyukur, berterima kasih terhadap Allah. Padub na lé ureueng watèe saát mak, watèe singoh beungoh neubeudôh, neukalon droeneuh mantong meunafah. Kata-kata pertama yang keluar lé sidroe ureueng inong nyang geumeuéh ngon lakoe, peue phon kata-kata nyang teubiet? "Hello my baby, kau masih hidup, I love you forever." Sidroe lakoe pih watée saát geubeudôh, peue phon kata-kata nyang iteubiet, "Duhai my honey, kau masih sehat? I love you juga forever." Ya aneuk-aneuk dara, watée saát phon dibeudôh, peue peuteubiet kata-kata, "Oh my God." Kadang-kadang na nyang model ladôm nyan beudôh, ôk mantong meugeureupeue, mantong meugeureumpang, cok HP selfie. Teungoh beudôh, ha, ha. Nah. Aleuh foto, aleuh potret, cok tik siôn lam Facebook, tuléh kata-kata, "Baru saja bangun tidur masih rambut berantakan, kalau yang suka like saja, yang tidak abaikan." Padub na lé ureuëng watée saát geubleut ban singoh beungoh geu-eu mantong meunafah, geuucapkan kata-kata syukur kepada Allah dengan salah satu kata-kata yang sangat dipinta oleh Allah. Sikrek mantong kalimah nyan neukheun, insya Allah laén nikmat geubri lé Allah. Peue takheun mak, watée saát singoh tabeudôh, ta-eu mantong meunafah, peue takheun? Innalil, mubu. Pane innalillah, ro innalillah watée ka maté. Nyan pih gob kheun. Peue takheun alhamdulillah. Di saát neubeudôh, singoh neu-eu mantong meunafah, neuucapkan salah saboh kata-kata, "Alhamdulillah." Ya Allah, mantong neubri ya Allah keuseumpatan keu kamoe untuk menghirup udara droen ya Allah. Nyoe nikmat nyang sangat luar biasa. Meunyoe hana nafah, kira-kira jeuet neujak u blang. Meunyoe hana nafah idong raya, jeuet kira-kira neujak mita raseuki. Inan cit wa kireuh meunyoe hana seupah lé yak, han sawoe jak lé. Meunyoe nafah teuka hana lé, teutapeue nyang hanjeuet tapeugét. Maka ucaplah kata-kata yang pertama sekali adalah alhamdulillah. Pernah zalem tanyoe, pernah maksiet tanyoe, aduen. Uroe nyoe buet di uroe-uroe sika lagée haba nyan, weng. Peue taweng, shit. Inoe hana. Hék tapeugah haba hana imén inoe. Hana imén. Inoe hana imén cit, ipeubloe bagai inoe. Imén hana ipeubloe, ipeubloe na insya Allah. Alah, hai mak, hai kon kuliah peugah, hai bak duek aneuk agam uroe nyoe bak balée jaga, bak pintoe, hana teupat-teupat bak kafe, payah iduek bak keudè kupi duek saboh HP, meunyoe ka ibalek HP meunoe. Nyan meunyoe HP ka ibalek meunoe, nyan ka hati-hati tu. Ya, ha? Tap, gitu kan. Putai preh, ipreh ikhém nèk ih. Itigon nyan ipreh khém nèk, asai ka geukhém tigon nèk, tigon khém nèk, he, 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 he. Tuco meutuwah ka meurumpok 1 miliar. Laén lom model nyang model preh boh seudeukah. Hana neuteu'oh idon, kon nyang meuseudeukah, ipreh boh seudeukah. Ho nyang meuseudeukah, nyang keuneuk. Aduen! Bék lé, ka lôn peugah nyoe, kira-kira, neupiôh meunan nyoe. Bék na piôh, bék na piôh, aduen, bék na piôh, lôn patéh lôn, bék na piôh, bék na piôh. Meunyoe peureulée, nyoe lôn peugah malam nyoe, lôn wasiet bak droen, ikhlas karena Allah. Meunyoe teukeudi peureulée seunang udeb neuh, phét kupi neutamah saka, phét udeb neuh weng cit peutiga. Inoe hana, hék ka tapeugah hana inoe. Uroe malam 24 jeuem mak, tapi adak pih meunan. Aduen, adak pih meunan. Droeneuh kadang ladôm, sip ka siuroe simalam ka peunajoh nyan. Sip nyan sikat tiep uroe, tiep sabé neumeu'en. Kadang kon meudak peugah nyoe jih, kadang droeneuh ka peureunah neupeubloe nyoe jih sigala macam, neubloe ngon ata nyan. Nyan meudosa tanyoe deungon Allah. Lahé aneuk agam geuyue a. Lahé aneuk agam geuyue a. Lahé aneuk inong mubu, soe yue kamat. Lahé aneuk agam geuyue azan, lahé aneuk inong pih geuyue a. Bukon jeuet salah hai droeneuh. Maka teuta-eu aneuk dara uroe nyoe kon keuneuk peugah, i meunasah su azan. Hayya 'alas shalah. Halo, Yang, lagi di mana? Udah tidur belum? Idi, ada lima kali sesawat, Bang. Meunasah. Hayya 'alas shalah. Mantong ini halo, Yang. Adek kangon. Pakon? Teungoh azan, teungoh hana rumpok deungoe azan. Pakon? Karena yoh lahé phon kon hana geuazan geukaman. Engkeujeuet teungoh azan hana rumpok deungoe azan. Engkeujeuet ini nyang beutôi, aneuk agam lahé taazan, aneuk inong lahé pih geuyue a. Azan bak punyueng uneun, neukamat bak punyueng wie. Kemudian na doa-doa untuk selanjut jih. Peureulée untuk aneuëk beugét até, bék kreueh até aneuëk, bék tayue jak u barôh tajok tinong, tayue jak u tunong ipeuplueng keudeh u barat. Nyan neubaca. Hai mak, di saat droeneuh watée ka neumeulahirkan, nyan cok aneuëk lé meuteumanoe neuazan. Hai Teungku, ya aneuëk miet awak nyoe, lagée haba nyan, hai Teungku. Bék an azan Teungku, meuazan hana geuteu'oh. Meunyoe biet na lakoe model-model meunan, bék that neukarat, meuramah intu, efek keu aneuëk miet. Meuteuneuh, hai lakoe teuh. Lagée haba bunoe tapeugah, bunoe tapeugah, lagée nyan, bunoe model apa, bravo support teuh lakoe teuh. Jameun pih meunyoe kon ngon Abdullah nyan hanjeuet, bu ngon Abdullah nyan cit. Engke jinoe keu ka meuramah kiban peugah teuma. Hai mak, entah kira lakoe han keumah keunarat, bék neupaksa. Neuazan lé droeneuh. Bék lé jeuet azan teori na. Jeuet mak, nyang bék neubeudôh droe neujak u meunasah neuazan bak miet. Nyan nyang hanjeuet. Oh, teukeudi lôn neumeulahirkan, hana yah hai, ataupun na yah hai, cuman yah hai lagée haba nyan, bék neukarat that, takot meuramah, geutaka lé yah hai teuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah Akbar. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah Akbar. Hayya 'alas salah Akbar. La ilaha illallah Akbar. Nyan meuramah, meuramah mak. Nyoe biet na jamé malée teuh. Allahu Akbar. Lheueh na azan mak neubaca lhée boh kul. Na nafai. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Alheueh nyan neubaca, "Qul a'udzu birabbin nas." Lheueh neubaca nyan neubaca saboh ayat teuk, "Qul a'udzu birabbil falaq." Lheueh neubaca nyan neubaca saboh surat teuk, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr." Neupruh bak punyueng sinyak mak meutuwah. Alheueh nyan neukamat rot punyueng wie, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Lheueh neukamat neubaca saboh surat, "Iza jaa nasrullahi wal fath." Alheueh nyan bék tuwoe neuh neupeuhabéh deungon seulaweuet. Tujuan keupeue? Efek rayeuk that, aneuëk han kreueh até, aneuëk singoh mak meutuwah, insya Allah bijéh aneuëk akan jiôh daripada zina. Pakon uroe nyoe kreueh ban keue ngon ban likot? Pakon uroe nyoe kreueh-kreueh that neumanyak, kreueh that ulée até aneuëk miet? Pakon? Hana salah aneuëk miet ayah, hana salah aneuëk mak. Lôn lakée meuáh, soe nyang na salah? Ma ngon yah hai tukang peusalah. Nyang peunasrani aneuëk, nyang peuyahudi aneuëk, yah ngon mak.